Yawqghaq navluf gharduq guiqlanq baw-eu uqshawq pyeufluf-eu laer dawqcawq puq-awr laftsaf ma. Aqduimaf aryamq-anr arpoeq taq-eu lafkhoer, uqshawq paw guiqlanq shar-eu danqbae-awr nae mr ghae shar-euq nyani gharduq, aqdui nuima laeqhmq lavsav-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar gar ir ur-ir jeq pyeuf ma. Nymr, guiqlanq shar-eu danqbae-awr nae tiqjeq sar tiqjeq mr shar ghae nyani gharduq, Jarlif gui-eu lafkhoer kawf maerler-euq yawbo yawsanr pyeuf-eu saqlaq shir mor, danqbae Jarlif gui-awr nae sheuqghae naeqlaf taef-a. Aqjir ngaejawr, aqduimaf danqbae-eu guiqlanq shar nyani gharduq, ABC bawqdaq or pyeuf-eu saqlaq kaflaer danqbae guiqlanq shar lafkhoer tiqjeq sar tiqjeq mrnaeq sharnaeq laf taef-a. Aqduimaf muiq-eu nyir shawq aryamq lafkhoer, Miqyaer-anr duqtanq guiqlanq shar gar le-awr nyani gharduq, Aqda Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv gui lafkhoer danqbae le-anr jeq pyeuf ma. Jaceuq sanqbof yawhuiq 106, Jaceuq sanqbof yawhuiq 106, yawnyir 1-awr nae 2 keuvni pyeuf mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 106 yawnyir 1-awr nae 2 keuvni pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, aqdui-euq khoertav aqyawf muiq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-euq mae. Aqyawf nae mr-euq huiqdui dui-eu gardeuq-anr aqsurghaq jajir coe ta. Aqsurghaq aqyawf-anr jaceuq jir coe ta. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle lur. Nuima nuima tiqsiq taef taq lafkhoer lawr, nuima guiqlanq shar kar beu. Baoq huiqdui dui hawr nae ngamaf tsawrhaqzaq deuq-anr gaqdui dui Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq huiqdui dui gar jaceuq-eu ma. Khoergar durni, muiqdui dui iqnan lof ghae-eu aryamq, muiqdui dui ghae-eu iqnan lof ghae-eu arnan nanshuif nanqjaq Aqda Miqyaer nawr ngamaf-anr bi tae mirlaf-eu, nawq-eu guiqlanq huiqdui dui gar jiv par jaceuq-eu ma. Nawr-aq jaceuq geur-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, ngamaf aqkaq tsawrjeuq khoertav khawfni zanqler paq-aer ghae-eu Aqda Miqyaer nawq-eu kakhof-eu jeq lafkhoer, iqnan keuvni sheuqghae bosav naeqlaf luf-eu nawq-eu guiqlanq-anr khawfni ngaq ha gui ngae maqgui jircoer-eu mir-a. Khoergar durni, iqnan par cae-aer Kalizaq armur lafkhoer 100 khof, saqsaqnav larkeuv 100 khof byanlar-eu bawq-aer heu hmq Aqda Miqyaer nawr mrnaeq sharnaeq laf khoertav khawfni guiqlanq bif hawr nae sheuqghae naeqlaf luf baqda guiqlanq huiqdui dui mir-a. Muiq iqnan khawfni Aqda Miqyaer-or, ngamaf oe uiqlar uiqtaq Aqda Miqyaer nawq-eu zaqdeuq tiqkawv lof uiqlar-awr nae muiq nymrshawq Aqda Miqyaer nawq-anr bae uqduq tanq guiqlanq sharlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngamaf muiq mrshawq ya mr ya shar paq-aer ghae-eu tiqjeq sar tiqjeq khoertav Aqda Miqyaer nawr ngamaf naeq-aer tiqkawv lof jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf gharduq, ngaq ha-anr gaqdui dui-awr nae kakhof le-euq Zaqma Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-euq ma. Aqmeq. Jarlif gui lafkhoer mae-aer, danqbae guiqlanq shar-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu lafkhoer mae-aer, sheuqghae naeqlaf-eu saqlaq nyiq ghaq-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq bi lur. Nymr povjawr-aq, aqdui jeqdmr nae oetaq-euq Jarlif dzawzaq deuq kawryaeq ca-eu lafkhoer Miqyaer-anr par jaceuq naeqlaf taef-a. Narhaq muiqdui dui-eu Miqyaer-anr car jaceuq ghae naeqlaf-eu, ABB Jarlif dawq nymr khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymr ni tiqpov aqduimaf larkeuv taq-eu maqmaq yawqghaq navluf car-awr nae jaceuq nyani gharduq, online lafkhoer anr-eu car sanqbof naqbav 211, aqduimaf tiqkawv lof-aer car-awr nae jaceuq nyani, car sanqbof naqbav 211, sanqbof myavpyawq 31-anr anr mae. 211, bofmawr jir nar aqdui tiqkawv lof tur-awr nae jaceuq kar-eu. Uqshawq yawqnan ngae nae uqcif jir ngae geur, uqshuq maeqnan ir ni ngamaf-anr kuirluf, yawqnan yawqnan maeqhu laejae-awr ir ma. Yeqsur maernmr taef ir ma. Ir ma, Yeqsur maernmr ir ma, ir ma, yawqnan yawqnan ir maeqhu, aqyawf sheuqghae-eu gar aqdui yawqghaq yawqnan luf ir ma. Yawbyav lafkhoer hawr-eu, yawqzanq lafkhoer khawr, kakhof ghaq-eu dawq-anr narhaq mr ma. Yawqnaeq yawqkhawf maqaer, jawqlaf yawq maqaer, Yeqsur maernmr taef ir ma. Ir ma, Yeqsur maernmr ir ma, ir ma, yawqnan yawqnan ir maeqhu, aqyawf sheuqghae-eu gar aqdui yawqghaq yawqnan luf ir ma. Laqkhaq caer ngae maqaer, noeqshaq ngae maqaer, aqsaq saq ngae keuvni Yeqsur-anr ghoe ma. Jaqlaer baw-eu lof-aer guiq-eu jeq jav khawf, Yeqsur maernmr taef ir ma. Miqyaer-anr car jaceuq ghae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymr povjawr-aq, aqduimaf pusanr pyeuf-eu barcaeq Kalizaq armur kawryaeq car-eu lafkhoer par sheuqghae naeqlaf taef-a. Kawryaeq car nyani gharduq maeqhu paw dovlar naeqlaf yawr. Maerler paqkawq hawr-eu maqnawq laer tiq mur sar tiq mur car-eu gharduq maeqhu paw dovlar naeqlaf yawr. Barcaeq deuq-aer cir cir laeqhmq-eu gharduq aryamq maqloq-eu mirnae. khawqshoe tersar deuq nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq ghae naeqlaf-eu Maerler pavkawf Kalizaq armur khoertav maqaer, maqlawq Kalizaq armur khoertav maqaer, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Nymr tiqpov guiqlanq dawq gharduq tserdov taq-euq Jarlif gharduq gui-eu aryamq pyeuf mae. Jarlif-anr maqlof nuiba nae lafkhoer jawrluf-eu saqlaq sheuqmar gui-awr nae par sheuqghae naeqlaf taef-a. Jarlif heu gui-aq ngae tiqpov taef-aer loq-eu jeq gharduq guiqlanq shar nyani, jeqdur nae oe taq-eu Reverend Jaqpir-anr Yeqsur tsawrmyanr nae kur-eu jeq pyeuf ma. Tiqjeq sar tiqjeq mr-aer shar-aer naeqlaf taef-a. Nymrcawq yaq lafkhoer aqdui-anr Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq bif laer le mqtav aqdui ABBS tsawrmyanr pyeuf-eu saqlaq lor nae tserdov taq Jarlif-anr guiqlanq ma. 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5 pyeuf mae. 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5. Shawrjaev ni ghae-eu nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawqpiq Lawriv hawr-eu nawqma Urner-euq jan-eu jeq-anr dur mae. Jan-eu jeq khoer nawq-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq ma. Manr Jarlif-anr nae geufmawf mya. ကျွန်တော်တို့ ဒီမနက်မှာ ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားပေးဖို့ ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ဆရာတော် ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းကို ဖတ်ချင်ပါတယ်။ 2 တိမောသေ အခန်းကြီး 1 မြန်မာကျမ်းစာမှာတော့ သူ အခန်းငယ် 3 ကနေ 5 ထိ ဆက်ထားတယ်ပေါ့နော်။ သင်၏မျက်ရည်ကို ငါအောက်မေ့သောအခါ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနှင့် ပြည့်စုံမည်အကြောင်း၊ သင့်ကို တွေ့မြင်ခြင်းငှာ အလွန်လွမ်းသောစိတ်ရှိသဖြင့်၎င်း၊ သင်၏အဘွား လောဧ အမိ ဥနေ၌ အရင်တည်သော ယုံကြည်ခြင်းတည်းဟူသော ငါသဘောကျသည်အတိုင်း သင်၌လည်း တည်သော ယုံကြည်ခြင်းစိတ်ကို မှတ်မိသဖြင့်၎င်း၊ နေ့ညမပြတ် ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုသည်တွင်၊ သင့်ကို မခြားမလပ် အောက်မေ့သည်ဖြစ်၍၊ ငါ့ဘိုးဘေး ကိုးကွယ်သည်အတိုင်း ကိုယ့်ကိုကိုယ် သိသောစိတ် ဆင်ခြင်ခြင်းနှင့်တကွ ငါကိုးကွယ်သော ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်ကို ငါချီးမွမ်း၏။ ကျွန်တော်တို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ် ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Yawqha navluf nuima tiqsiq taeq taq-awr guiqlanq shar kar-eu. Ngaq tsawrhaqzaq-anr mqtav nae oe-euq, Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq, laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq bifnaeq le-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nishawq Aqda Miqyaer maeqshi ngamaf uiqle-awr nae guiqlanq sharluf ma. Ngamaf tsawrhaqzaq mqmaq maqbyav zarzir-euq kakhof jeq zanya ni, tiq ghaq taef ghae-euq zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-awr nae kakhof le-euq lof-aer, dirnav Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq tiqgar saer tiqgar ir-awr nae zirdaq-anr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqya-euq lof-aer, iqnan ngamaf ma mirkhanq gharduq khawfni, saqlaq lor Yurdav taf-anr nae tiqtiv Miqyaer gar mr zaqdeuq tiq ghaq-aer sar tiq ghaq laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq siqyoeq saeqya-euq mae. Khoer lafkhoer, baqdeq myavmyav taqtaqnaq nae pawnae gar bimr lar-euq aqbawr saqlaq lor turjawq, ngamaf aqkaq tsawrjeuq deuq gharduq laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq siqyoeq saeqlar-euq mae. Aqda Miqyaer-or, aqyawf nae yashaq yazanq aqyawf yalar-euq garma heu-aq, miqdzaq lawr nae-awq yalar, lawqliq nae-awq yalar, kuirzof ghawqni yacan-awr nae, pu-anr parya larkeuv ngaejawr, pu-anr maqya urler ni lafnyir paw nymr tsov-awr nae yajawr-euq yashaq yazanq deuq, arhuba khoerngae yaq-anr yaq lafkhoer-aq, uqcif paw bawrtsanq dzeqyaq deuq ardzaeq-aer haiq-eu aryamq baqdanae guv-euq lafkhoer yashaq yazanq yaq-eu Iqnan, aqpiq aqbawr aqyawfnyaf dzer-aq zirdaq-anr nae Miqyaer gar yamr yaf-euq, ngamaf dawqja ja-awr nae arhuba heulof mr yaf mae laer yagaq nae maqngeur nmr-aq, ngamaf nae yashaq yazanq yaf-euq, aqyawfmaf nae yashaq yazanq yaf-euq yarkanq yaf khoer-aq, ngamaf dawq taef-aer gaq gar yajawr-euq ma. Aerkhawfni, Aqda Miqyaer-euq gar lafkhoer zifdaq-anr nae siqyoeq saef yaf-euq baqdanae, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae siqyoeq saef yaf-euq baqdanae, Miqyaer gar-anr nuima ghaq maqbaq ni laejae-awr nae mr yaf-euq baqdanae, iqnan Paciq-aer Kalizaq armur pyeuflar-awr nae, Paciq-aer Kalizaq armur nae tiqtiv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gar mr zaqdeuq ghawqmya gar ghawqmya tiv-anr cudov-euq Kalizaq armur pyeuflar shawr mae. Aqda Miqyaer-or, arhuba aqbawr saqlaq nya zir-aq, zirdaq-anr nae maqmr yaf lawnmr-aq, iqnan lof-aer maqya puq maqya mawrhaw-a. Aqyawf nae yashaq-awr nae, khof maeq khawf ni Kalizaq geuflar maqjawr, nyiq khof maeq khawf ni geuflar-euq maqjawr baqdanae aqyawf ghaq baq yaf-euq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr jan lafkhoer par mr nae, Aqda Miqyaer-or, aqpiq miqcur-eu oeqpaq narlar ngaejawr-aq, narlar-eu heu lavtaq naeq nya nar Kalizaq geuflar ma laer sarjax dzaq-euq mae. Khoerngae aqbawr saqlaq turjawr nya dzer ya, jaqghaq tiq khmq bidawr guiqlanq shar ngaejawr-aq, aqli khoer-aq taq-ir-euq mae. Aqli khoer-aq aqbawr saqlaq aqtuq pyeuf mae. Iqnan Miqyaer gar mrluf-eu Paciq-aer Kalizaq mur yawbo yawsanr saqlaq lor aqlmq-eu aqda pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nae gar mr yaf-euq tiqtiv saer tiqtiv guihaw ngaejawr-aq, iqnan 100 khof byanlar-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq saqsaqnaq dawq gaqlar-euq 100 khof byanlar-eu Miqyaer anaeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf mae. Aqda Miqyaer-or, bawq-aer heu hmq ngamaf nae Miqyaer laftuv lafkhoer tiqtiv par anaeq-awr nae, maeqhu paw daefnya ni, maeqhu paw lenya ni, maeqhu paw tiqtiv Miqyaer gar lafkhoer navmaqtser mrnya ni ngaeq-aer bosav guiqlanq bifnaeq laf. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, aqbawr saqlaq turjawr-aq ngamaf aqkar tsawrjeuq lafkhoer nae aqkar sanqbof janrdov danqbae-euq ghaq khawf ni ngeur mae. Nymq-mr zmqnmq teu maqkeuv lar minav aqyawf nae janr yaf-euq, aqyawf nae bofdov yaf-euq kawryaeq khoerdeuq khawf ni carcar iqnan Paciq-aer Kalizaq mur deuq carluf-eu jeq pyeuf mae. Khoergar durni 1948 khof Larhuq Liqshartar sanqbof lafkhoer aqbawr saqlaq turjawr nae sanqbof tiqtaf bof yaf-eu jav mae. Aqbur burza tiq ghaq aqpoeq miqzaer gar mrmawf-eu garkawv nae tafler nae boftaq-euq sanqbof par jeq khoer-aq, iqnan Aqmeqlirkav mirkhanq saqjir tav-aer jav mae. Poeqdui dui-eu dawq, aqyawf nae yurdov dawq, aqyawf nae yurdov aqkar dawq bof yaf-euq mae. Khoer iqnan aqduimaf aqkar Kalizaq mur ma gardzanr lafkhoer khawf bofanr taq-euq ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae aqyawfmaf nae zirdaq yaf-awr nae aqyawfmaf nae laejae yaf heu-aq, iqnan zawr ma poeqdui dui-eu mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq siqyoeq baqdanae ghawqmyani siqle baerle myaqle baerle-eu jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf mae. Teumirnae iqnan nyirshawq Miqyaer laftuv lafkhoer aqnae guiqlanq shar-eu maqaer, iqnan nan-anr Jubilee-anr noeqkeuv-awr nae tur guiqlanq shar-eu maqaer, iqnan civ anaeq-eu bawq-aer heu maqaer, Miqyaer-anr anaeq-eu jeq pyeuf ma. Laqzaqva khawrzeur tiqpov par ka tur-awr nae Miqyaer anaeq-awr nae maeqhu paw Miqyaer gar heu navmaqtser mrnya ni gharduq Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-eu Jubilee bawq-aer pyeuf mae. Aqda Miqyaer ghawqshaq gar-awr nae guiqlanq bifnaeq laf. Iqnan Paciq-aer Kalizaq mur jawr yawbo yawsanr danqbae-awr nae committee deuq maqaer, Kalizaq yawqghaq navluf maqaer, Miqyaer tiqtiv par zmq-awr nae maeqhu paw heu navmaqtser huiq gar deuq mrnya ni bawq-aer heu hmq janr-eu baqdanae, heupov anaeq-eu baqdanae Miqyaer gar lafkhoer gardanq gardzer jawr-eu deuq maqaer, ngamaf aqkar Kalizaq mur ma lafkhoer jav Kalizaq mur maqaer, dzawgeuf hawgeuf-awr nae ghaq yur-awr nae maeqhu paw Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae mr davlef nyani cawba bosav guiqlanq bifnaeq laf. Nyirshawq Miqyaer laftuv lafkhoer anae guiqlanq shar-eu jeq ngamaf mrluf ma. Nawq dawqkawq nar ngamaf yagaq-eu jeq pyeuf ma. Ngamaf daefzir-anr muiqdui dui siqyoeq parya gaq-awr parya hageuf lafkhoer iqnan guiqlanq shar-eu zawr ma poeq lawr-eu shaer-eu jeq Miqyaer laftuv lafkhoer anae guiqlanq shar-eu jeq pyeuf nyani cawba bosav guiqlanq bifnaeq laf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe aqda nawq lafkhoer anae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Jarlif gui-awr sheuqghae naeqlaf-eu saqlaq khoertav maqaer, loq-eu jeq gharduq byan kuf-eu guiqlanq shardawq shar-awr sheuqghae naeqlaf-eu Reverend saqlaq-anr maqaer, guiqlanq zawr ma huiqmya. Miqyaer guiqlanq bifluf. Nymr povjawr-aq, Miqyaer mirkhanq gharduq laer noeqkeuv-awr nae haerlaf-euq pyurtaf lafghuiq aryamq pyeuf ma. Teumirnae pyurtaf ghof-eu aqbur aqli deuq maeqshi paw jawrduq yurnaeq laf yawr. Pyurtaf heugar aqduimaf ABC zaqmiqzaq taqnar taqkhaq pyeuf-eu saqma Elizabeth par khof naeqlaf taef-a. Pyurdaq taqluiq ngae, pursanr pyeuf-eu parciq-aer Kalizaq armur kawryaef ca-eu lafkhoer sheuqghae naeqlaf taef-a. Pyurdaq suqdaq deuq-anr Miqyaer laf lafkhoer arkov naeq kar-eu. Aqmyanluf guiqlanq yawdzanr-anr bifnaeq laf luf-eu ngaq ha maqda ngaq ha maq Miqyaer-or, maeq-aer jircoer Aqda Miqyaer nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha maq yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yadaef yajawr nya gharduq guiqlanq zawr ma-aer huiq ma. Aqda nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nyirsawq muiqdui dui-eu uqshawq aryamq lafkhoer kawvni, parcaeq hae Kalizaq armur laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq larkeuv 100 khof byanlar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqduq guiqlanq shar aryamq heu lafkhoer, Aqda nae bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr deuq hmqmyani ghae lafkhoer-anr nae yurdov-awr, Aqda mirkhanq gharduq laer bifkhof daq khof laer laeqhmq taq-euq ngaq ha maq daefzir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda nawr guiqlanq bifnaeq laf. Pyurdaq heudeuq nae gardanr coeq-awr parcanr zmq nya-awr, huiq-eu gardeuq heunav maqtser mr ghae nyani gharduq Aqda nawr cawba bosav-awr guiqlanq bifnaeq laf laer, pyurdaq heudeuq Aqda nawq laf lafkhoer arkov laf ngaejawr, ngaq ha maq dzaer gaqdui danr nae kakhof naeq le ghaq pyeuf-eu kakhof ghaq yaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda laf lafkhoer arkov naeqlaf-eu ma. Aqmeq. Narhaq muiq-eu kawqsheuq tersar deuq nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq ghae-eu, banqcae Kalizaq armur khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Nymr povjawr-aq, aqduimaf nae noeqtmq nae lavtaq-euq lof-aer, guiqdzeur ghae Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq pyeuf mae. Aqduimaf-anr guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq oekeuv taq-eu, aqduimaf ABC Jarlif jawrnymr-euq jawr-or pyeuf-eu Reverend Doctor Yaqtuq-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr nae kur ma. Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma laq. Parcae pu laqcaer guiqlanq dawq gaqkeuv lar-euq 100 khof Jubilee huiqdui dui-eu bawq-eu gar, ngaq mawrdo-anr khawf kurkeuv naeqlaf-awr nae-euq tiqkawv lof-aer cawq-aer cawq tafle-eu Miqyaer dawqkawq-anr ngaq ya yurgeuf heu gharduq, yawbo yawsanr nae danqbae-awr nae-euq tavmq jav yawqghaq yawqnavluf-anr guiqlanq huiq mir-a laer yawbae guiqlanq huiqdawq aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan, uqshoe kuidzeur yaf Jarlif ardeuv hawngae, shawrjaev ni ghae nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawq piq lawr-ir hawr-eu nawqma urnir-euq jan-eu jeq-anr dur-eu mae. Jan-eu jeq khoer nawq-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq-eu ma. Iqnan gar hawngae, tsuif smr tsuif, aqpiq lawr-ir, aqma urnir, aqli Tirmorseq, smr tsuif lafkhoer keuvni, tiqtiv saer tiqtiv jan deuq zifdan ni javlaf garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq muiqdui dui Jarlif ardeuv heudeuq Jubilee gharduq, tiqjo saer tiqjo, tiqtsuif saer tiqtsuif guiqlanq keuvle-euq laqcaer guiqlanq dawq, Aqda Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu aqbawr saqlaq turjawq-anr ghoe-awr nae-euq Miqyaer nae tserdov-euq aqpiq miqcur, aqyawf aqli aqbawr pitsov, or nae tiqtiv-aer tiqtiv daefka le deuq, tiqtsuif saer tiqtsuif oeka-euq deuq, uqtaf-anr nae parsar gawqjawq, parsar pu, ghaqlanr aqkaq, maqngeur nar par ciqhae pu, jan tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr nae-euq tiqtiv tiqjo saer tiqjo, tiqtsuif saer tiqtsuif guiqlanq keuvle-euq garkawv, muiqdui dui-eu Jarlif ardeuv naeq-aer caevtaf ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf-eu garkawv aer ngaejawr, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae-euq Tirmorseq garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq tiqdeuv, uqtaf-anr nae parcae Kalizaq armur Kalizaq laqcaer guiqlanq dawq gaqkeuv larni Miqyaer nae sheuqghae haer taer-euq, Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu aqbawr saqlaq turjawq nae aqjox shaqyaq zanqzaq-awr nae mr yaf shar yaf-euq garkawv tiqdeuv laer ngar ghaq bif ma laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqduimaf Tirmorseq-anr hawngae jawr, aqjox-aer ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer tanqpuq-euq nga. Aqduimaf hawngae, ghaqkhaer Pawrluv maeq-eu ngeur nar, Daqmaqsaer meuq-anr le ngae Yeqsur Kali naeq-aer mawr nae-eu, aqnan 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 Yeqlursaqlaeq-anr arnan ghofkeuv le-awr nae-euq aqyawf jawr-eu Taqsur meuq-anr jawr nae jawrluf arnan aryamq-anr, Arteroq meuq-anr Kalizaq deuq myaqlar-awr nae-euq ngaeqghae cawba gharduq tsawrhaq loqlar-euq mirnae Baqnaqbar-anr pyaeqghae-awr nae bi mrluf ngae, aqyawf ghaq nae taef-aer maqloq ler-euq baqdanae tsawrhaq aryar ghaq arher ghaq-awr nae Kalizaq pyeuflar-euq baqdanae, garkawv Yeqlursaqlaeq meuq-anr bisiq ngae, Taqsur meuq-anr Sawrluv laer aer-eu Pawrluv jawr mae laer bisiq ngae, bi kurlaf-aer-awr nae-euq tiqkawv lof gar mr taf ngae, khoergawr nae tiqtiv Yeqlursaqlaeq meuq-anr maeqshuq jeq keuvlar-euq baqdanae cawba-ir ngae, uvlar paw jawq-aer Baqnaqbar-euq aqdur pyeuf-eu Maqkuv sheuq-eu nae uvlar-awr, Arteroq meuq-anr gar teq mr ngae jawr, laqcaer guiqlanq dawq gaqkeuv-ir nya ni gharduq aqyawfmaf smr ghaq ir ngae, arkhof-aer paer Maqkuv uvlar-awr nae-euq Baqnaqbar-awr nae-euq Pawrluv aqyawfnyaf Gaqlaqtir mirkhanq-anr doe doe-aer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Lurtavlar meuq irkeuv ngae shirtaw taeq ni haqlo bibi-euq jeq pyeuf-eu mae. Nyiq pov tiqpov garma dov-ir ngae jawr-aq, Maqkuv maqpaer kur mawf-a. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr irka-awr nae maeqbawq bawq-awr nae-euq uvlar ngae siqlar ghaq khawf ni aqnan Arteroq meuq-anr ghofkeuv lar taq-euq baqdanae, Arteroq meuq-anr nae jawrjawr jawr ngae, Garma nyiq pov tiqpov dov-ir le laeqhmq ngae, Baqnaqbar naeq-aer dawqja civ ya ja dzaq paq-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae nar, tiq ghaq nar maqkur sheuqmawf-awr, tiq ghaq nar maqkur maqsheuq mawf. Khoermirnae, Pawrluv siqlar-euq nya-aer garma dov-ir ngae, Lurtaqlar meuq-ir keuv ngae, aqjeq ghae nga aer ngaejawr, Tirmorseq-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Tirmorseq ghaq maeqnaeq ngeur nar, ardanqbae garma dov-ir ngae, ghaqkhaer Pawrluv haqlo bibiq ngae nae mawr-eu jeq pyeuf nya nga. Khoermirnae, heupov maeqnaeq ngeur nar, aqyawf yawmuiq paq-aer hageuf-awr nae-euq aqyawf-anr tser-eu lafkhoer garma dov-ir-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae Tirmorseq-anr ya tser da, aqyawfnyaf arkhof arciv lar-eu jeq pyeuf mae. Tirmorseq maeqnaeq ngeur nar, arkhof yawnyir mae, ircuf khawf-aer-eu loq mae, miqdzaq khaef-aer-eu loq mae, hawq mr jarsaq ghae-eu loq mae, tiqjeqpaq aqyaer pawf dovlar nar haer-eu loq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, tiqtiv sar tiqtiv dov-ir-eu lafkhoer, arsaq saq-aer aer ngaejawr, taeqlaw sarlaw-aer, khoerbav, arlawq, Beqlanq meuq-anr irkeuv ngae, taeqlaw sarlaw-aer ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq ngeur nar, Aqteq meuq-anr aqir ka-awr nae-euq siqlar-awr nae Tirmorseq-anr bijawr yaf-eu jeq pyeuf mae. Kawrliqtu meuq-anr Pawrluv irkeuv le jawrluf ngae, siqlar-awr nae-euq Tirmorseq maeqnaeq nar of keuv le ngaejawr, aqyawfmaf nae byaer yaf-euq Tersaqlawrni Kalizaq armur aqjox ghae-a laer narhaq ngae, or, jan khoer-aq, muiqdui dui luf mae, zifdan javluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqghov shaw garkawv jav mirnae nawq-anr narhaq saqlaq-or. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqjox janrnaeq paq nga laer aer ngaejawr, ghaqkhaer Pawrluv nae Tersaqlawrni sanqbof aer-eu 1 Tersaqlawrni sanqbof bof-ir-euq mae. Bif keuv-ir mae. Nya taef tiqpov par narhaq le-euq mae. 2 Tersaqlawrni bof-awr nae-euq parbi le-euq mae. Le paw jawq 20 nan, of le paw jawq 20 nan, nyiq pov can-euq mirnae ghoeqlaf uqdmr teu-aq 80 nan ya can-eu jeq mae. Smrkhoeq tanrjoe ghawqmyani ghaq doer doer-eu jeq-anr, khoerlof-aer arnan aryamq keuvle gar dawqtawvluf ghaqkhaer Pawrluv siqluf-eu baqdanae, Miqyaer khawf siqluf-eu baqdanae, Tirmorseq-anr tser-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr pov tiqpov garma dov-ir ngae, Erpersu meuq-anr jawr naq mrluf ngae, Kawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur iqdeq caedov lar-euq garkawv naeq-aer tafler-eu yasiq ngae, tiqpov taef Tirmorseq-anr pyaeq-aer nae gar bimaeq bitsov-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqnan, Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef mae, binyaef-awr nae-euq armoq dar-eu khoer maqtsaq nga laer ghaqkhaer Pawrluv siqnya-eu baqdanae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr tsawrhaq nae armoq maqbi dar. Aqyawf maeqngae nar, Lormav mirkhanq-anr jawr-eu Gaersaq sanqpaq nae armoq bi dar de laer aernaeq-euq, sanqpaq Peqtur-euq maeqshi Gaersirlir meuq-anr ngaeqtsaev-euq baqdanae, khoerbav Lormav meuq-anr ir-awr nae-euq nyiq khof byanni aqcaeq cor ya jawr-eu jeq pyeuf mae. Uqdov lar-eu mae. Aqyawf irmr keuvlir taqtaq naq mr mr canluf ngae, aqnan Gaqlaqtiv meuq-anr jawrluf-eu Tirtuv-anr maeq-aer, aqnan Erpersu jawqjawq-aer bi laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq luf-eu Tirmorseq-anr maeq-aer, aqyawf irkeuv-awr nae-euq aqnan Tirtuv sanqbof hawr nae-euq 1 Tirmorseq sanqbof laer aqyawf bof-awr nae ghaq bif jeq pyeuf mae. Tiqhaeq gar mrlaf ngae aqjeq ghae nga aer ngaejawr, Lormav mirkhanq-anr garkawv tiq hmq dovlar. Aqjeq mirnae aer ngaejawr-aq, Lormav sanqpaq maeqngae nar Yeqsur Kali daefle ngae nae danqbae-awr, sanqpaq Awrkurtuv, sanqpaq Tiqbarlir-awr, sanqpaq Kawqlawrdir-awr, sanqpaq Gaqliqkawrlav hawr nae-euq sanqpaq Neqlor laer tiqtiv-aer tiqtiv uvlanr laf arnan aryamq lafkhoer, sanqpaq Neqlor maeqngae nar, AD 54 khof-awr nae-euq 68 khof yawkaq-anr uvlanr ngae, 64 khof ngae aqjeq ghae nga laer aer ngaejawr-aq, Lormav mirkhanq-anr hawngae, Lormav mirkhanq heu maeqngae nar tiqpav pav meuq yawhuiq yawmuiq-anr tsovtaq-awr nae tiqpav pav maeqngae nar maqtsovtaq ghawqmya jav baqdanae, Lurdawq-anr aqyawf tiqbyan-aq mae. Meuq aqyawf lavsav mawfnya, meuq tiqpav pav heu lavsav mawfnya laer aer ngaejawr, Lurdawq deuq kur maqpyur-a. Maqpyur ngaejawr, aqyawf miqdzaq bi keuq-euq mae. Miqdzaq bi keuq khoer aqgeu-anr pyeuf nga laer ngeur nar-aq, AD 64 khof, Awrkov bala 18 nan, uqcif baw uqcif taw taw-aer ngae bi keuq-aq. Maqnoeq gar jaqlaer lar-awr nae miqdzaq puiv ghae khoer-aq, ardzaeq puiv dzeur-awr nae Lormav mirkhanq tiqpav pav dzaq ni puiv dzaq jir-aq. Garkawv heu maeq laer ngeur nar, sanqpaq Neqlor nae janr-a laer siqnya khawf, aqyawf maeq ngeur nar aqcawq-anr iqbax bafdav mawf-eu mirnae, Kalizaq deuq nae keuq-aq laer aernae bafdav-euq mae. Aqjeq mirnae aer ngaejawr-aq, aqyawfmaf-euq sanqpaq laer aqyawfmaf aerluf-eu khoer, Yeqsur nae aqjox maeq yaf nga laer aer ngaejawr-aq, nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae de laer aer yaf-euq mirnae, mirtsaq yawshaef pyeuf mawf-eu mirnae, yawzanr lafkhoer yawshaef pyeuf mawf-eu mirnae, Kalizaq nae keuq-a laer bafdav shaw-euq mae. Heu ngaejawr-aq, Kalizaq-anr nyaef-eu tiqtiv sair tiqtiv keuvlar-awr nae-euq, ghaqkhaer Pawrluv khawf ni binyaef-awr nae-euq, Lormav marpof tiqjav baqdanae aqyawf-anr haeq khav maqjanr ni taf laer uqduq ya coer saev-aer nae yabi shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof maqkeuvlar arnan aryaq lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv maeq laer ngeur nar, gar mrluf-eu aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu heudeuq, zifdan ni ghaeluf deuq-anr ghaq parbi mae, noeqmawr luf-eu mae, ghoer gaq-eu jeq khawf anrluf-eu lof-aer aqyawf nae aer-euq, shawrjaev ni ghae-eu nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawqpiq Lawriv hawr-eu nawqma urni jan-eu jeq-anr dur-eu mae. Jan-eu jeq khoer nawq-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq-euq ma. Iqnan, khoerngae ba tsawrmawq tsawrkhav deuq tiqtiv sar tiqtiv jan laf khawf ni, iqnan aqduimaf zir jan maqzif law nar, aqjeq gardanr bar tsoeq nmr, gardanr paer tsoeq-a. Khoermirnae, Heqbyaer sanqbof gar nar yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer anr-eu lof-aer, jan-eu jeq anr nae-euq, iqbax noeqpov-eu jeq anr nae-euq, heutiv lafkhoer dawqpae heutiv taef-aer maqngeur ni, tiqtiv saer tiqtiv muiqtsov artiv, tiqdanr artiv, nyiqdanr artiv nae maqjawr ni, aqtaer danr-awr, taergeudov-awr, bawr-aer ya-eu, arlawq pavmawr khar pyeuf-eu, tiqtiv-aer tiqtiv pivnyaq sheq pyeuf artiv dov-aer, tiqtiv sar tiqtiv ghawqdav lef-eu loq mae laer, Heqbyaer sanqbof gar nar yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer khawf aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ter arkhof byanlar ngae, aqjeq ghae lar nga aer ngaejawr, manr meuq-anr laqcaer guiqlanq dawq gaq keuvlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqsur ghaq gar nae bi gaq keuvlar nga aer ngaejawr, saqlaq lawr Yurdav daq 1813 khof-anr manr meuq-anr larkeuv ngae, 1831 khof byanlar nar, biqcmq tsawrjeuq gharduq jir gar mr loq nga laer Aqmeqlirkaq mirkhanq-anr aqyawf sanqbof bof ghae ngae, 1853 khof byanlar ngaejawr, saqlaq lawr Bisbee laer aer heughaq-anr manr meuq-anr pyaeqlaf-awr nae-euq bi mrlar ngae, biqcmq meuq-anr maqlar keuvni, taqnguq taef-aer yawf ir keuv nae mrluf jeq pyeuf mae. Khoerngae-ar meuq maqsar luf arnan yaq pyeuf mae. Biqcmq tsawrjeuq ghawqni mr, manr tsawrhaq keuvnyiq tsawrhaq-anr nae-euq aqyawf laf gar mr yaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif dzaw nymr ghawq tiq pan yaf. Khoerngae yaq-anr aqyawf jawrmuiq jawrsar maqdov ni pyeuflar arnan-anr yaq lafkhoer nar, 1865 khof-anr saqlaq lawr Koqsheq-anr manr meuq-anr bi larkeuv-awr nae-euq, saqlaq lawr Koqsheq maeq nae ngeur nar, biqcmq mirkhanq nuima dov khaeq paw, Jeqdur meuq-anr 1869 khof-eu jir tawq paw bi lar-awr nae-euq, 1971 nan jawr nae of kaq-aer jeq pyeuf-eu mae. Arnae khof byanlar nar, parlar ngaq aer ngaejawr tiq ghaq, 19 khof byanlar nar, saqlaq lawr Koqsheq-anr laer aer-eu ghaq lar-awr nae-euq biqcmq sanqpaq nae ja sawr lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Par of-ir mae. 10 khof byanlar nar, 1889 khof-anr saqlaq lawr Haeqdaqsanq laer aer-eu par pyaeq-aer nae-euq par lar-awr nae-euq ja sawr lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Nyataf nyiq khof byanlar nar, 1901 khof byanlar nar, saqlaq lawr William Marcus-anr larkeuv-awr nae-euq gar mr-euq mae. Arlawq, meuq gar paw, meuq yawq paw-awq nae gar mr-euq lof-aer, khoer paw meuq kaq paw, arlawq, meuq yar paw-awq nae gar mr-euq lof-aer, 1907 khof byanlar ngae mirkaq-anr lekeuv-awr, 1910 khof byanlar ngae-aq, lafbuiq-eu mirkaq-aer paw lafbuiq paw gar mr-awr nae-euq, 1920 khof ngae-aq, parnar gawqjawq, nawrfur gawqjawq heudeuq-anr ni daqma daq-awr nae gar mrluf arnan-anr yaq lafkhoer, aqyawf taef-aer gar maqbaeq ler-eu baqdanae, dartav gawqjawq gawqdur tsawrhaq-awq ni gar loq-eu baqdanae, aqyawf sanqbof bof ghae ngae, 1916 khof nar, saqlaq lawr Telford laer aer-eu ghaq jeqdur bi larkeuv-euq mae. Heugar aqyawf larkeuv-awr nae-euq saqlaq lawr gharduq ni gar mrcaw-awr, larhu sanqbof, larhu dawq-awr dawqtawvluf aqyawf aqkaq dawqtawv ni taqir-dar-euq garkawv nae tafler aqyawf ler laf pyaev tser-awr nae ghae ngaejawr, biqcmq mirkhanq-anr maeq ngeur nar aqjeq ghae nga aer ngaejawr, 1889 khof byanlar nar, British laer aer-eu English lafov uvlanr lafov aqyawfmaf yajawr-euq jeq pyeuf mae. Uqtaf nae jeqdur meuq-anr larkeuv-awr nae-euq loeqmeuq gawqjawq heugar 1901 khof-anr aqyawfmaf tsovlar-awr nae ghaeluf arnan-anr yaq lafkhoer, 24 khof laf laer byanlar ngae, saqlaq lawr Telford maeq laer ngeur nar, 1924 khof byanlar ngae aqjeq aer nga. Arlawq, parwaer-euq jawrduq nawqler-awr nae-euq gaqlaq pyur deuq nae ja sawr-awr nae-euq 1925 khof byanlar nar, parwaer-euq saqsaqnaq heu danqbae-aer gar mr-eu jeq pyeuf mae. Heugar gar mr ngae, sanqbof maeq-euq mae, yaq jaqlur paw lavsav-euq mae, laqcaer guiqlanq dawq khawf maeq-anr ngae, aqgawr jawrluf-eu larhu deuq arwaf zaqdeuq-awq ni tiqtiv sar tiqtiv dzaw ler-awr nae-euq aqyawfmaf noeq yaqdiq keuvlar maeq laer ngeur nar, laqcaer guiqlanq dawq gar mr-ir ngae, 1926 khof byanlar nar, parsar pu, arlawq, ghaqlanr aqkaq laer aer-eu, arlawq, parciq-aer pu-anr gar larkeuv-euq saqlaq lawr Telford hawr nae-euq saqlaq lawr Shiqkeq aqyawfmaf larkeuv-awr nae-euq laqcaer guiqlanq dawq maeqlar-euq jeq pyeuf-eu mae, ja sawr lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq aqbawr saqlaq Turjawq, aqbawr saqlaq Turjawq maeq laer ngeur nar, iqnan ngar aer garkawv-aq, aqbawr saqlaq Turjawq-euq orthography aqyawf kof-ir martanr garkawv ngar jeq aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Heu-aq aqyawf nae bof yaf-euq seuqha pardmq pyeuf-eu mae. Baqlaq saq-or nae pyeuf nga. Heugar maeq ngeur nar jeq boftaq nga ngaejawr-aq, Aqkaq Miqyaer zaq pyeuflar-euq garkawv. Heu khawf ni aqyawf nae bof yaf-euq pardmq pyeuf-eu mae. Heu maeq laer ngeur nar, Aqkaq-eu garkawv. Heu khawf ni aqyawf nae bof yaf pardmq pyeuf-awr nae-euq heu maeq laer ngeur nar, arhuba yawoer deuq-eu garkawv. Heu lafkhoer anr-eu aqyawf dawq ngar ciq yurdov-awr nae-euq ghaq bif ma laq. Heugar lafkhoer aqjox boftaq nga laer aer ngaejawr, heugar larkeuv-awr nae-euq saqlaq lor Telford, saqlaq lor Shiqkeq maq larkeuv-awr nae-euq ja sawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqbawr saqlaq Telford maeq laer ngeur nar, khoerngae mir maqyuf khav ler-a. Tiq ghaq maqtaq-aer tsawqtur-awr nae-euq guiqlanq shar duidui jeq pyeuf-eu mae. Nar yawq nar yawq byav lar ngae, arlawq, Shiqkeq-anr aernaeq-awr nae-euq aqjox aernaeq nga, saqlaq Shiqkeq-anr aernaeq-awr nae-euq, arlawq, Aqkaqzaq deuq-aq yapir dawr nga. Khoermirnae Aqkaqzaq tiqsanr nyiq ghaq anqnaeq laf-eu jawr-eu jir maqsiq. Anqnaeq laf nar zeur-awr nae-euq aqyawfmaf cu-ir ma laer noeq-awr nae-euq bi narhaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof narhaq-eu garkawv maeq laer ngeur nar, khoerngae baw, aqbawr saqlaq William Marcus-anr maf, aqbawr saqlaq Portur maf, meuq yawq meuq gar paw le ngae, aqbawr khanbyaef-euq aqda aqma shirnaq mr-eu baqdanae aqcawq nae-euq Bicmq pu-anr, bicmq-anr jawrluf-eu khoergawr khoer, arlawq, aqyawfmaf nae zeur khof garkawv taf maqaer jav mirnae, khoer siqnya mirnae, khoerlof-aer ngaeq jir maqsiq maeq-aer nya nya. Arlawq, khoerngae yaq-anr narhaq ngae, aqsurghaq aqyuif geufluf nga laer ngaejawr, pu-anr ghaqlanr aqkaq laer aer-eu, parsar pu, arlawq, parciq-aer pu maeq laer ngeur nar, aqbawr lafjaq arbyaev aqyuif geufluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjox aerkhof naeq nga laer ngaejawr-aq, ngamaf aqkaqzaq aqjox-aer shaq khawf zaq-anr maqanq hmq-a laer dawqkhov aerkhof naeq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, arlawq, aqbawr lafjaq arbyaev naeq-aer aqyawfmaf ja sawr-euq jeq pyeuf-eu mae. Ja sawr ngaejawr, aqyawfmaf aqkaq sanqbof bimaeq lar ma laer par ja sawr ngae, aqbawr lafjaq arbyaev aqjox aernaeq nga aer ngaejawr, ngamaf aqkaq sanqbof maqloq, yar mr-awr khawq dzaq-eu taef ma laer aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Khoernar, saqlaq lor tiqjeq maqpar ghae nya-a. Zaqguq jeuq sanqbof maqdzaw mawf khawf aer ngir, saqlaq bijawr lar mawf mir-a. Hawq aqdui bidzaq ma. Aqbawr lafjaq aerkhof naeq-eu, saqlaq lor, teunav nav-aer saqlaq bijawr lar mawf nar, pu lanrkhaeq lafkhoer maqbi jawr nya-a. Pu lanrkhaeq lafkhoer paw maqbi jawr nya-a. Lanrkhaeq lafnyir lawnmr-aq, aqcur yaf mirtsaq mirnae taqjawr laer maqaer nya nya. Nymr pov jawr-aq, saqlaq lor-eu gharduq garma aqcuiv danlar-euq mae. Khoermirnae, saqlaq lor aqbawr lafjaq-anr aer-eu, lanrkhaeq lafnymr-anr nymr tsovnaeq laf, nymr tsovpoeq armyavni yabif la. Aqbawr lafjaq aer-eu, ngamaf aqkaq nymr tsovpoeq maqbaw. Hawq tiqbyawr bidzaq ya bidzaq nar, bidzaq nar ghaq mae. Khoermirnae, nymr tsovpoeq maqngeurni, nymr tiq nymr dovlarni loq-eu darkawq darlaf uqjir lavuiq-awr nae-euq heu dawqtawv gharduq pyur daega 40 baf bif-euq mae. Ghawr aqjox paer aertaq nga. Khoerngae yaq-aq, daega 10 byav maeq laer ngeur nar, aqyawf zaqpaq 30 40 jawf-ir byan tiq mawr zeur nya mae. Nar 40 byav aernar armyav nga, aqduimaf shar sawf garkawv nga lawr. Pu heu maeq laer ngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer, arlawq, pu tsawrmyanr maeq ngeur nar, bicmq deuq aqjox kur nga aer nga jawr-aq, pan harcar laer awq kur mae. Aqkaq lof-aer ghaqlanr aqkaq pu laer awq kur mae. Arlawq, bicmq lof-aer maeq ngeur nar, navmae parsar laer khawf kur-awr nae, aqkaq lof-aer maeq ngeur nar, parsar pu laer khawf kur mae jeq. Khoermirnae, khoerngae ba aqcir gur ngae, aqjox gur nga laer aer nga jawr-aq, ghawqshar shaqghae mir-a, parsar yaqyo laer gur-aq jeq. Parciq haer yaqyo laer maqgur-aq jeq. Arlawq, khoerngae ba parsar pu laer mir-aer parsar. Aqnan aqnan parciq hae laer aer-eu jav heu maeq ngeur nar, bicmq pu-anr nae-euq arbawr tiq bawr daef-eu maqki hae laer tiq bawr daef gar nae-euq banqiq hae laer tsawrmyanr myanr dovlaf garkawv jawrduq heu tsanr tiq aer maqtaq ni, arlawq, pawli dav ngae ngaqnaq mr-euq jawrduq pyeuf nga. Jawrduq tsanr maeq ngeur nar, arlawq, nawmaf siqnya dzaeq taef-a. Heugar hawngae, aqbawr saqlaq taerpawr maeq laer ngeur nar, garkawv yasiq ngae, paqteq baw sanqbof bof-anr ghae jeq pyeuf-eu mae. Paqteq-anr bof-anr ghae garkawv maeq ngeur nar, Kaqyin taqtaqnaq aqyawfmaf gar mrluf-a. Kaqyin taqtaqnaq heu maeq laer ngeur nar, nircir taqtaqnaq naeq-aer 1008 artaf 40 khof ngae nae danqbae-awr nae-euq laer toer nae mrlaf sharlaf-euq lof-aer, aqnan 1009 artaf 27 khof-anr paqteq carsanq car heu maqpyeuf lar-eu minav-aer, paqteq paw ghaq khavdui luf-eu arnan aryamq heu ngae yaq-anr saqlaq lor taerpawr nae bif ghae-euq sanqbof khoer, khoerba irkeuv-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae yaq-anr maeq ngeur nar, aqbawr saqlaq turdzaw maeq laer ngeur nar, Jarlif maqdzaw taq-a. Aerkhawf nae, Jarlif maqdzaw aer ngae jawr-aq, Jarlif jan shir-euq laer ma maqanr. Arlawq, aqyawf sanqbof maeqluf-eu pu ir nae sanqbof maeqluf-eu garkawv aqyawfmaf shir ghoer irkeuv ngaejawr, khoerkawv irkeuv-euq saqlaq aqsur ghaq nga laer ngeur nar, saqlaq mawr myav laer aer nga arlawq. Heughaq nae sanqbof aerlef-euq lafkhoer aqjeq aer nga laer ngaejawr-aq, aqkaq paw heu paw pav, arlawq, bicmq mirghaq nuima dovkhaeq paw, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, yar sanqbof maeqnya-eu tiq ghaq loq mir-a laer aer garkawv yasiq ngae, aqbawr saqlaq turjawq zawr ma lar mawf nya jeq. Aerkhawf aqyawf maeq ngeur nar, Jarlif dzaw anq taq-euq laer ma maqjav beu. Aqyawf-euq sanqbof lafkhoer. Aerkhawf ni arsaq saq ngae aqyawf-anr tsaqler-awr nae ghae ngae, nymrjir yashar baw naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymrjir yashar baw naeq-awr nae gar bi lar muiqdzaeq ngar laer aqyawfmaf sharnoeq ngae, aqjeq janr ngaq-aer ngaejawr-aq, saqma jawrgar ir-awr nae aqyawfmaf sharlaq-ir ngaejawr, khawf tiqbyawr bidzaq paq-aer ghae-a jeq. Khawf tiqbyawr bidzaq gharduq jir pyur maqanr. Lawqdziq-ir-awr nae ir ir heu heu ir ngae, ngaq jov-aer byan ngaqshaq tiq mawr tsawq-anr laf jeq. Tsawq-anr laf-awr nae ngaqshaq-aer mawr dae saef-awr nae-euq, khoermawr nae gheu nae ir nae-euq, khawf byawr lavdawv-awr nae-euq, saqlaq ma jir shar ya-awr nae-euq, heugar lar-euq. 1009 artaf 26 khof, Eqbeq bala ngae larkeuv-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae yaq-aer mae ngeur nar, tsovghaq taq-euq sanqbof dzaw nymr-anr, aqyawf-euq sanqbof dzaw yaq, saqlaq taerpawr-euq sanqbof dzaw yaq, aqyuif bo hawr nae-euq aqyawf kanr jawrluf-eu arnan aryamq pyeuf-eu mae. Khoerngae larkeuv ngae, khoerngae mir dawqcar car-awr nae-euq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae, Arlawq, zaqlanr maqpyeuf lar khawf par ciq-aer pu bae zaqdeuq maqngeur nar, larkeuv-awr nae laruiq-awr nae ngae, tsawrhaq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae garpyav ghae mae. Arlawq, yeuqkeuq garkhaeq jir-awr nae-euq aqbawr saqlaq turjawq jir uqduq gatuv myav laer boftaq-euq jeq pyeuf-eu mae laq. Tiq khof, nyiq khof, smr khof jawrkeuv laf khawf, Miqyaer zaq geufmawf-eu tiq ghaq-ir maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer ngaq-anr cawba luf-eu meuq paqtiq Miqyaer zaq armur juq khawf ngaq-anr kurkhof-eu yawqgar yawqgar mrhar tiqgar jav mae laer sanqbof bof-anr laf-euq mae. Ngar sharnoeq sharnoeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq maqmr nya khawf, Miqyaer mrnya mae. Heulof-aer sharnoeq luf ngae, danrtav danrzar caerghuv bymq bymq dovlar-eu yamq, aqpi tsawrmawf, aqpi nyirpaq, aqpi miqcur, ngar jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr ngaq-anr ngaeqghae nya nar-aq, Yeqsur zaqlanr geufma. Aqgeu jeq ya ngaeqghae da aqpiq-or. Aqpiq aer-eu, ngaq-euq oeqpaq tiq ghaq jawrsar maqdov-a. Khoermirnae, ngaq-euq saqlaq ma hawr nae-euq nganyaf, arlawq, nganyaf dzerzaq aqpi miqcur maeqnan shaw tae ghae-euq jeq pyeuf-eu ma. Heulof-aer ir ngae, aqpiq-anr aernaeq-eu, Aqpiq-or, ngar lawnmr-aq tiqjeq-ir maqghae nya nya. Yawqjeq navluf ghaenya Miqyaer Yeqsur taefmae. Ngamaf lawnmr-aq aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar ma. Zaq teughaq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu zaq mae lor, bishar ma lor. Aqpiq aer-eu, nawr har noeq-eu lof-aer shar-awq. Heulof-aer mir, aqpiq saqlaq ma nganyaf guiqlanq shar-euq ma. Aqkaq lof-aer maqshar nya siq, yamrdawq lof-aer shar-euq ma. Aqyawf aqjox bof-anr taq nga laer aer ngaejawr, Or, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-or, nawqnae ghawqshaq gaq ngaeqghae nar, nawqnae ghawqshaq maqgaq ngaeq maqghae nar, aqkaqzaq deuq nawq-euq zaq tiq ghaq-iq maqpar pyeuflar mae. Naef zaq naef zanr tawq-awr, aqkar karzir siqbur lawma lafkhoer naef naeq-aer ya ur ya shaq taef-a. Nawr yawqjeq navluf gaq-awr yawqjeq navluf ghaenya-eu mae. Tsawrhaq nargawr yawqjeq navluf nawr bi taqler-eu uqtaf, tsawrhaq shir-eu juq khawf nawr bidaef lar-eu mirnae, nawr maqnya-eu tiqjeq-iq maqjav mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shardawq ghawqshaq gaqnaeq laf-a. Aqmeq. Heulof-aer shar ngae, myavbir dovle mir-a. Myavbir dovni guiqlanq shar-eu tiqjeq-aq, myavbir dovni guiqlanq shar tiqjawr-iq maqshar haw-aq. Aerkhawf, nymr tiqpov guiqlanq shar ngae, aqkaqzaq juq nuima yawghanr garma yawlaeq gar noeq-awr ghawqshaq ardzaeq gaq-eu mirnae, ngaq-euq nuima noeqshaq-awr myavbir dovle mir-a. Nganyaf nae guiqlanq sharnaeq laf-eu, sharnaeq yaf-euq zaqghaq mae ngeur nar, aqli aqtuq mae. Aqpir miqcur aernar, nyirpaq mae. Khaqdzerzaq ghaq shirnaf mr-euq mirnae, aqyawf aqli pirtsov naeq-aer jawr-eu mae. Aqpiq heughaq-euq oeqpaq aqtuq jawrshar dovlar-euq mirnae, aqcawq aqyawf-anr maershuir shuir khof-eu mae. Nawq-euq oeqpaq tiqjeq-iq maqpar ghae mae. Nawr par Yeqsur maqgeuf khawf, nawq-anr tiqjeq-iq maqghae lar-a. Taqgeuf taq ur-ir. Par Yeqsur laer aer-aq, Paqliqso-anr aer de. Iqnan aqduimaf maqsiq nya mir-aer, Paqliqso laer kur nga. Maqdiq diq maqaer dawqtsuif-aq, par Yeqsur laer-aq. Heulof-aer aer-eu myaqlar ngae, aqpiq ghaq noeqtsaev-eu tiqhaeq shaqlar-euq mae. Heu ngae, aqyawf aqli pirtsov aqyawf aqma-anr aernaeq-eu, Aqma-or, nawr aqcawq-euq aerdawq narhaq nar, aqkar tiqjeqpaq pyeuflar nar, saqlaq nawq-anr ngaeq maqpar ghae lar mae ma-or, sharnoeq de. 1928 khof, December bala jirtaw, aqkaqzaq khoftanr lartanr par-eu aryamq, jirdzov sawrtsaq-eu aryamq, nymr pawr ir-eu pu-anr urlar-eu aryamq, aqpiq miqcur jirbaq harka-awr aer-eu, Ngar tiqnymr danq-ir ma. iqnan nae Par Yeqsur zaqlanr anr-ir ma laer tanrkhawf-euq mae. Heu-aq pu-anr cifnya gar aer nga. Khoerngae, tsawrmawq tsawrkhav pu tsov-eu aqyuif juq aer-eu, aqkaq zanr jav-eu lof-aer pu lafkhoer nae dov-ir nar, yawqjeq navluf yur-ir nya khawf, nymr naeq-aer daq-eu Nymr nae taf-eu uqjir tiq taeq khawf-awr maqyur hmq-a de. Aqjeq mirnae aernar, pu lanrkhaeq lafnyir yajawr-ir mirnae mae. Pu tsov-eu aqyawf-euq aqma, pirtsov aqyawf aqma-anr aer-eu, Aqma-or, tiqjeq maqya yur khawf, ngaq jaev ngaq bawr hawr zeur geuf-awr nymr ya tseuv khawf, nuihanr shir ma ma-or de. Heulof-aer Heulof-aer noeqtsaev-aq ngaejawr, aqpi miqcur paeq nymr le-awr nae-euq myawq-awr hmqmaq oeqlawq-awr, javghaq javlur nar, kaqpuq khavlor yawqjeq navluf-ur irkanr lafnyir paw yurdov ghae khawf-awr, aqpoeq pawqlawq-anr tiq ghaq-iq maqtoeq peuq-a. Yaeqbawq-aer maqbaf maqtoeq civ peuq ghaq, guvlar gar guvlar gar guv-eu mirnae ngar zurka-awr nae-euq pu lafnyir paw yurdov ghae-awr miqdzaq nae keuqdzae-euq jeq pyeuf-eu ma. Micaer jirbaf hawr-eu hawqjae lawnmr-aq ngar yurgeuf-euq ma. Iqnan ngamaf yaeqbawq-aer ghae khawf, yaeqbawq-aer yajawrluf khawf, saeqjawv-anr yajawrluf khawf laqkhaq caer duidui mir-a. Bala lavlov aryamq mirnae, bala yawshaef byanluf-eu mae. Cirhaq shaqdzaq dzaq-eu gar loq-ir-euq ma. Pu dawqpae mae. Miqyaer ngaeqghae naeqlaf-eu mirnae, tsawrhaq maqyuf khav minav-aer cirhaq tiq mawr dovlar gar beusaef-euq ma. Irkanr bafkhof ghae-awr, yawqgar yawq parloq-ir ngae, tsaevmav lawrjawr tiq mawr par beusaef-euq ma. Miqbeuv tersar gaq-awr nae-euq puzaq deuq caevhaw lar ngae, cirhaq tiq mawr tsaevmav lawrjawr tiq mawr beusaef-eu gar aqyawfmaf mawr-euq mae. Cirhaq pyav tsaevmav lawrjawr puivghaq-awr yufkhav-euq ma. Yuf byalar ngae, nymr tsov ma laer pu-anr kurdawq kurcawq shar-ir ngae, tiq nymr tiq ghaq lar-awr darkawq hawrzeur deuv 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 saeqjawv jaev deuq jaev deuvlawv tseuvlov-aer irkanr tsov-euq jeq pyeuf-eu ma. Ghanrkhawq dzaq ngae shaqjir bidzaq-euq jeq pyeuf-eu ma. Maqdzaq jircoer-a. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq mae. 1929 khof December bala, aqpiq burbeu tuqzeur aqyawf nyaf mazaq zaqlanr geuflar-euq mae. 1930 khof aqgu maer lawjav maernmr nyiq ghaq zaqlanr geuflar-euq mae. 1931 khof aqpiq marnyir arkeuv aqyawfnyaf mazaq zaqlanr geuflar-euq mae. Nymr pov jawr-aq, aqbawr laqjaq noeqganr lar-awr, saqlaq teughaq teugar jawrjawr-aer, zaqbawr artsuif lafkhoer ur-eu armawr lof-aer tiqjawr aqcuiv aqcuiv-aer dzaqjir lef-awr, zaqbawr bawrlan yashir-eu keuvle nga laer aerlar-euq mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae, aqbawr laqjaq arbyaev khawf, Par Yeqsur zanr-anr geuflar-euq mae. Gawqjawq nuiba jawr-eu bar aqkaq khoerjuq aryaef paeq pirma lode, pirma laekhan arde, parlo mazaq, darghawv, burzeuq, aqpiq sarmir-eu heu maeq nga nar, saqlaq arsar-euq aqma heudeuq khawf-awr Par Yeqsur geuflar-euq mae. Parsar gawqjawq-euq aqkaq oeq ngaq pu Kalizaq geufjir-euq mae. Arsaq saq bar aq pu aqbawr yov aqyawf ghaq hawr-eu puzaq deuq puzaq dawqtawv-euq Par Yeqsur pyeufjir-euq mae. Teu taef maqngeur, Khoqsaqlaer lawrbaq tanqmaer jawr-eu arjawr aqkaq, arnyi aqkaq khoerjuq khawf Par Yeqsur zaq pyeufjir-euq mae. Maqkloq paw jawr-eu aqbawr nymr tiq nymr khawf zaqlanr geuflar-euq mae. Par ciqhae pu-aq, Yeqsur zaqlanr geufdanq bae-euq pu laer aerkhawf maqlaeq dur laer noeq mir-a. Jeqdmr paw jawrseur aqkaq, nawrkhawr aqkaq, meuqyawq paw nawrkhov hoq-eu, meuqyaq paw baqgawq, Nar barkawv nar maerlir barkawv-aer nga gar deuq aer mawf nga. Gar pawle maqpawle minav-aer tiq ghoeq artaf 36 khof keuvlar nar, gaqlar mirkhanq nanrma dovkhaeq paw Germany, France laer pintir nga lawr, England juq suqsaq lar-euq mae. Guirdeuv cae cae-awr nanrma dovkhaeq paw nyawqlar mae de. Tiq nyiq khof nar aqdui jawr paw keuvlar-eu jeq mae laer saqlaq taerfawr aer-eu mae. Tiq ghoeq artaf 40 khof jeqdur meuq-eu lafkhoer, tiq khof tiqpov Sirghoerlor-anr janr-eu lof-aer, Sirghoerlor-anr aqkar pu par ciq-aer pu-anr khawf janr-eu jeq pyeuf-eu ma. Naqyaf khof nar maqaer nya nya, suqsaq keuvlar-eu jir maqsiq aer-eu lof-aer aqdir keuvlar-euq mae. Sirghoerlor janr ngaq nar, aqpiq saqlaq ma hawr-eu zaqdeuq dawqtawvluf-anr lafov paw sheuq taq ir-awr ngar of khof lar-euq ma. Aqjeq mirnae ngar of khof lar-euq nga laer aernar, Jarlif lafkhoer khoer aertaq-euq mae. Ngar-aq, yawbo yawsanr yawmuiq ghaq ma. Yawqha yawrdeuq gharduq kamr shir peuq ma. Ghaqmanr manrzaq yawbo-eu juq aernar, haqzuiq haqlaq yawr-anr kawflar nar, yawr-anr byaer-awr caevbyov-eu mae. Ngar ghaq heulof-aer maqngeur. Par ciq-aer pu-anr ghoflar-euq ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqhu laqbuiq yaerdeuq juq ghawqmyani oebyan jir taq-euq mae. Jeqdmr tiqbyan ni yaf keuvle jir-awr, jawrbyan jir taq-euq mae. Laqbuiq deuq gaqlaq pyur naeq-aer banle-awr jawr ngae, taq-aer deuq yirpoq aer-eu caqpanq nga lawr, naeq-aer banle jir-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, maqho sarkanr pu-anr jawr-eu saqlaq bartur-anr laqbuiq nyaef-awr aqjox-aer janr-eu maqsiq. Zaqlanr juq maqpar caw tae peuq-a. Khoernar, maqho sarkanr meuqseuq nyiq ghaq, maqsaq pu-anr jawr-eu aqkaq tiq ghaq ngar jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, aqjox-aer janr nmr. Pav-aer jawr-eu saqlaq lor jawrgar le-awr, garkawv deuq aergaq-eu maqngeur nar, noeq maqpar dov mir-a. Lekar-eu. Ngar aer-eu, le nar le taef-a. Heu ngae khof-aq, Kalizaq meuqseuq aqkaq Kalizaq kharngeur-eu deuq tanqjir tafkawq garma duq-eu gaqlaq pyur-anr cawba-eu mirnae, pu-anr tsawrhaq aqcuiv taef-aer jawr-eu yaq mae. Uqsoe ngar aer-eu meuqseuq nyiq ghaq, aqkaq tiq ghaq, ngar tiq ghaq, dawqtawv oeq ghaq laeqhmq-awr pav-aer le-euq ma. Bawrtsanq bawrdanr garma dawqtawvluf laqbuiq jawrbyan jir taq-euq ngamaf siqnya-eu mirnae, ngamaf kharngeur-eu lof-aer maqcan ni, bawrtsanq gawqjawq naefnyoq yavma can-euq garma-anr can-euq ma. Pav-aer lekeuv ngae, saqlaq lor taerfawr-aq, laqbuiq harhuiq ghaq naeq-aer ngaeq dawq ngaeqcawq-awr tawrkaq saf bofnaeq laf-euq mae. Saqlaq lor tawrkaq saf anr-eu mirnae, khanq maqpar lanrni garma kharngeur-eu lof-aer ghofle-euq ma. Gartsmr keuvle nar, laqbuiq tiq maf jawr khawf, ngamaf-anr tiqjeq-iq maqnarhaq-a. Gawqjawq uqdui paw lawrkifzaq meuqseuq saerkaqluiv pu-anr lekeuv ngae, narma yawmanr maqpar jav mae. Lekeuv-awr jawrnaq mr-eu maqdan, laqbuiq oeq ghaq ngaq ghaq lar-awr, ngamaf oeq ghaq-anr paf-euq mae. Meuqseuq pu aqyuif ghaq aer-eu, heudeuq tsawrmuiq tsawrjaq mae. Aqkaq meuqseuq pu-anr jawr-eu deuq mae. Aerkhawf, laqbuiq maqjan-a, maqnarhaq-a. Aqnyoq paf-eu arcav yawmanr nyiq cav hawmawr shar ngae, kharsae par-euq miqzaq tiq ghaq bif mirnaeq-euq mae. Arcav yawmanr mirnae nyiq ghaq tiq cav aqlaf saerpyav-aer paftawf naeqlaf mir-a. Hawq maqya dzaq uqcif saerghawr-anr yawqgar yawq par sheuqghae-awr ya ir-euq jeq pyeuf ma. Smq nan sawr-eu mirtsa ngamaf-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Ngamaf-anr bipaf-euq pu-anr ngamaf par of khoflar ngae, ngamaf-anr bipaf-eu gharduq arcav bifnaeq-euq kharsaer par-euq miqzaq ghaq maqpar jawr-euq mae. Shirkhav shaw-euq mae. Aqcawq aer-eu, Miqyaer dawqkawq maeq-eu deuq-anr arcav bipaf-eu gharduq arcav bifnaeq mirnae iqbax naq ir-euq nga laer aer-eu mae. Manr mirkhanq paw Yirpomq, Biqcmq mirkhanq paw Taiq hawr nae Yirpomq davlar-euq mae. Gaqlaq pyur laqbuiq-anr deuv-euq mae. Biqcmq mirkhanq nanrma dovkhaeq paw meuqgoq paw Taiq urlar-awr, laqbuiq naeq-aer deuvcae cae ngae, laqbuiq caevbyov jir-euq mae. Gaqlaq yaerdeuq khawf maqmyaq-eu mirnae caevbyov jir-euq mae. Meuqli muiq lafkhoer Taiq urbyan jir-euq mae. Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq tiqdeuq par Yeqsur saqlaq deuq-anr maqmawr nanr-eu mirnae, saqlaq teudeuq-aq gaqlaq pyur tsawrhaq mae de laer ja bu-euq mae. Saqlaq juq gaqlaq pyur tsawrhaq ngeur nar sheuqlaf, tiq ghaq sheuqlaf nar pyur marbyav 50 byav beuf ma laer khoerlof-aer dawqdov-euq mirnae, saqlaq juq guvlar jir-awr caevbyov jir-euq mae. Ngar khawf ya caev-euq ma. Lmqbymr-anr khawf caevzaf-euq ma. Heulof-aer caevzaf luf ngae, nan'ghanr lawrbaq lafkhoer ur, bawrtsanq lafkhoer jawr, uqcif yarcmr-anr shov haw-ir-awr yufler-euq ma. Ghawrmawr puqlar-euq mae. Bawuv narlar-euq mae. Buqsav yawnyawq lar-euq baqdanae buika ka-awr jawr-euq ma. Maqngeur nar, luvtanq anrler-awr, luvtanq nae yabi dzaqsaef-eu mae. Lerganr aqcuiv pyeuf nga yawf-ar lawq. Par ciqhae yardanq bawrtsanq paw caevzaf taq ngae, ngar caevzaf taq-euq garkawv ngaq-anr byae-eu lawrkiq aqkaqzaq tiqpu aqkuiq shuif-awr kavbaf-awr ngaq-anr nyiq pov povlar-euq mae. Aqyawfmaf ngaq-anr maqmawr, ngar aqyawfmaf-anr mawr-euq ma. Ardanq bae ngae ngaq-anr pov-euq ngar, ngaq-anr pov nga laer ngar maqsiq-aq, khoercaf beuvlar-euq nga laer taef-aer noeq-euq ma. Aqnan ngar jawr-eu pu tsawrhaq ngaq-anr aernaeq lar-eu, aqcawq nawq-anr povluf nga. Heugar jawr paq-aer maqghae nga. Yawqgar yawq jawr par ir-eu muiq taef-a. Khoermirnae, bawrtsanq tiqgar par jawr par ir-euq ma. Khoergar khawf aqkuiq sheuq-awr ngaq-anr tiqjuq par povlar-euq mae. Aqkuiq yaduq nae daesaef-euq mae. Teumirnae, gawqjawq paw maqho sarkanr le-awr meuqseuq pu-anr jawr-eu yanr saqlaq-anr mawrler ngae, aqyawf khawf maqjawr-a. Pu khoerpu-euq dawqpae nyiq jawr byanni jawr nae-euq parlir pu-anr bisheuq ha ir-eu gharduq arpoeq bif-awr le-euq ma. Parlir pu-anr jawr-eu saqlaq Daqyeqlar jawrgar lekeuv ngae, saqlaq lor, saqlaq lor-anr, saqlaq-anr, saqlaq-or, caer daega marbyav ghoeq byav byanni anqnaeq laf-a. Dzaqjir nar khawf shir taef-a. Saqlaq Daqyeqlar aer-eu, bawrtsanq paw ngamaf mrmyawf bafyaf taq gar jawr ir-awq. Ngar khawf yadzaq nar, nawr khawf yadzaq taef-a. Khanq taqlanr. Bawrtsanq-anr jawr ir ngae, uqma uqner par narlar-euq mae. Saqlaq aer ngar-ir laer aer ghaq nae, yaghaq pufnaeq-awr bidawr-euq mirnae taqler-euq mae. Heulof-aer smr khof shaqlaq ngae, tiq ghoeq yartaf 45 khof gaqlaq pyur juq maqpur siq pyaeqlar-awr nae-euq gaqlaq gale-euq mae. Liqtir nae gale gaq aer nga. Yirpuf deuq caevbyov jir-euq mae. Mirkhanq guir maqpar deuvni sarlar jir-euq mae. Ngar khawf par ciq-aer pu-anr ghoflar-euq ma. Yawqkhov yawq, tiq ghoeq yartaf 46 khof saqlaq lor taer fawr-awr pav ghawr-aer ghofkeuv lar-euq mae. Aqyawf mae laer ngeur nar, bar India caev yaf-aer zaqlanr ghofdae meuqseuq aqkaq juq-anr dawq ja ur ja noeq ja dur ghaq nar, aqyawf tsawrmawq mawqlar-euq mirnae, Aqmeqlirkaf-anr ghofler shaw ma. Saqlaq yawqghaq yawq bilar ma laer aer-awr, Aqmeqlirkaf-anr ghofler shaw-euq mae. Saqlaq lor yawqghaq yawq maqlar keuv-eu yawkaq-anr, yar saqlaq circoeq jawr tawq-awr nae-euq gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar khawf ngaq-euq zaqdeuq jawrgar meuq paqtif-anr of ir-euq ma. Aqnan meuq paqtif-anr jawr-eu saqlaq lor-euq miqzaq, zaqmiqzaq-euq aqyuif aqdui yoermur ngaq-anr sanqbof bof laf-euq mae. Par ciqhae aqkaqzaq juq aqyawfmaf pu-anr saqlaq geuf-awr bijawr mawfnya laer paraer-eu mirnae, ngar ghoflar-euq ma. Heu lafkhoer aqyawf ghoflar-awr nae tiqtiv sar tiqtiv gar mr laf jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf nae aqyawf gar gar mr ngae, meuq paqtif maqof ka-ir siq lafkhoer, saqlaq lor taer fawr maqof-ir siq lafkhoer aqyawf nae gar mr yaf-eu garkawv, yawbae meuq maqsuq saqlar-euq siq lafkhoer saqlaq lor taer fawr jawr-eu aryaq ngae, Miqyaer zaq aqcuiv myaqlar-awr, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq cardawq, meuqseu dawq, meuqseu sanqbof nae zmq-euq ma. Aqkaq tsawrmawq juq meuqseu dawq maqsiq nya-eu mirnae, aqkaq sanqbof yurdov-euq ma. Bav, dav, khav, av laer aer-eu sanqbof heu larkhuq nae maqbof nya-eu mirnae, aqjox-aer bofpaq maqsiq. Aqkaq sanqbof loq-eu mirnae, pav ghaer jawr-eu saqlaq circoeq jawrgar ja sawr-ir ngae, saqlaq lor taer fawr naeq-aer bawq ngae nuima tsaq-euq mirnae, car sanqbof yurdov-euq ma. Iqnan ngar maqyur lawq-aq nya. Arlawq, aqyawf nae yurdov-eu sanqbof aqbawr saqlor Pawrlir sarlarkov ngae yaq-euq tiq ghoeq yartaf 51 khof-anr yaq taq-euq aqkaq car sanqbof tiqdmq jav ma laq. Yawqkhof yawq, Jarlif maqkuv, saqlaq taer fawr, saqlaq Dervertawr, saqlaq Yorsaev, saqlaq Turjawq ngamaf oeq ghaq yurdov-euq ma. saqlaq Yorsaev laer aer maeq ngeur nar, aqbawr kanbyaef-euq aqli pyeuf mae laq. Saqlaq David tawr maeq laer ngeur nar, yamr saqlaq pyeuf-eu mae. Mirkhanq ganr gar guir mr ghaq-awr, saqlaq lor Pawrluv-ir larkeuv ngae, meuqseuq aqkaq gharduq gar mr-awr, Jarlif yurdov-euq mae. Jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Guiqlanq huiqdui dui mir-a laq. Iqnan aqbawr saqlaq lor turjawq gar mrlaf garkawv aer ngaejawr-aq, zawr ma-aer zanqler-awr nae-euq arlawq, parciq-aer pu-anr gaqdui dui, aqkaqzaq deuq-anr gaqdui dui lafkhoer zirdanq-anr nae-euq gar mr yaf jeq pyeuf-eu mae laq. Uqshoe guidzeur yaf Jarlif ardeuv hawngae, Pawrluv nae Tirmorseq-anr aer-eu lof-aer, nawq piq lawr-ir, nawqma urnir-euq jan-eu jeq nawq lafkhoer anr-eu lof-aer, shawrjaev ni jan-eu jeq nawq lafkhoer anr mae laer ngar siqduq taq ma laer aer-eu lof-aer, iqnan aqbawr sawrlar turjawq-eu baqdanae laqkhaq caer guiqlanq gaq keuvlar-awr nae-euq, parciq-aer bo tiqtiv saer tiqtiv pyeuflar-eu lof-aer, iqnan sanqbof dzaw zaqdeuq, bawr-aer zaqdeuq, Miqyaer gar mr zaqdeuq naqlor nuibaq nae danqbae-awr, taq-aer mirkhanq nae danqbae-awr, gar mrluf-eu dawqtawvluf laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq keuvlar-eu lof-aer, khoerngae ba tsawrmawq tsawrkhav deuq-eu jan zif-eu, khoerngae ba laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq keuvlarni mr yaf shar yaf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr aqduimaf noeqmawr kar-eu. Maeqhu paw, parciq-aer pu maeq ngeur nar, heunav maqtser yawshaef khav pu, heunav maqtser guiqlanq baw pu, arlawq, heunav maqtser huiqler manrler pu, heunav maqtser Miqyaer dawqkawq gaq keuv-ir-eu pu, tsawrmawq tsawrkhav deuq nae jan zif lof-aer, aqbawr pirtsov nae noeqtsaev-eu lof-aer, aqpiq miqcur nae noeqtsaev-eu lof-aer, aqbawr saqlaq turjawq-awr nae aqyawf nymrdanq nae noeqtsaev-awr nae gar mrlaf lof-aer, aqduimaf taqhuiq taqmanr-awr nae-euq, noeqkeuv-awr nae-euq, noeqmawr-awr nae-euq, dzardziv jiv khof-eu lafkhoer harmuiq dzaeq artiv daef-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dov nya-eu Miqyaer jan aqbur aqli deuq pyeufluf laer, iqnan garkawv nyiq kawv-anr dawqpae taq-awr nae-euq ghaq bif ma. Yawqghaq yawqnav aertaf yawmuiq jawrshar dov-eu jeq Miqyaer guiqlanq zale jeq keuvle luf. Poeqdui dui-eu dawqkawq deuq bisiq bi gaqlaf-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq lof khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf. Nymq-mr povjawr-aq, taqhuiq taqmanr-eu aryamq pyeuf mae. Taqhuiq taqmanr-eu gar heudeuq-anr mrnya ni gharduq, pusanr deuq-anr aryamq bifnaeq ma. Jir naeq-aer tiqpov taef bisiq bi gaq ghae, irtsaf ghae yawr laq. Yawqha nav maeqlar jeq nga, ngaq-anr jir maeqlar mir-a. Aerkhawf, mqbar ngae nya ngar, toftaq aryamq yabi le dzaeq mae, yawsanr khof mae lawr, Jubilee mir-aer le dzaeq la, Jubilee mir-aer. Nawmaf jir ghovshaw naeqlaf, tiqkawv lof maeq-awr, tiqkawv lof-aer, ngamaf-anr laqkhaq caw caer lar-euq mirnae, tiqkawv lof-aer janqbaq nar janqjanq-anr le kar-eu. Taq-euq taqmanr janr-aq ngamaf yawkawr ma. Arjeq-anr myaq mirnae yawawq jeq laer janr taq le. Tiq guiqlanq tiqpov shar ngae tiqjeq tiqjeq laer lawr teumirnae, nymr nga laer ngeur nar, sanqbof tser dar-anq deuq 80 ghaq jawr-a. Aerkhawf ni kharlar keuv nya deuq aqyawfmaf-anr bif jir taq le laer gawq yawqyawq-anr arbar bi daeq nar ghaq ghae ma. Ngamaf-anr lawq laq. Maqngeur nar 100 sar 100 tsawrmyanr kur kur-awr tov janr jawr nar maqawq mirnae lawr laq. Yawawq jeq janr taq ma. Lavlaeq nar lafnyir paw par geuf-awq laer aertaq naeq ma aqyawfmaf jeq-aer lawq. Tiqgar mqbar caev mae laer tsawrmyanr lavlaeq nar-awq. Kae tiq ghaq lavsir nawr li-eu tiqpov gui maeqnaeq-a, tiq hmq gui maeqnaeq. Aqjeq bif maqsiq nga laer noeq nar ja lar beu. Haeq khoerlof janr taq le, tser dar-anq-anr nae bawr ya deuq-eu gawq bymr-eu, banqceq haer, aqter nawqma taergeuf weq nae anqmiq gae dawq jaqtir-a. 1926, 2026 သာသနာရောက်ရှိလာခြင်း နှစ် 100 ပြည့် ဂျူဗလီပွဲတော်၌ မှတ်တမ်းတင် ဂုဏ်ပြုအပ်ပါသည် ဆိုပြီး ကျွန်တော်တို့ တုတ် ထိထိရောက်ရောက် ရေးထားပါတယ်လို့။ ဒါတော့ ကာလတန်ဖိုးတော့ သိပ်မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာထည့်ထားတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဂုဏ်ပြုချင်တဲ့စိတ်က ဘာနဲ့မှ နှိုင်းလို့မရပါဘူးလို့။ ကဲ davlar-awq de, davlar-awq de, davlar-awq de. Davlar-awr nae arbar daeq nar ghaq ghae ma, ngamaf bif-ir ka ghae ma. Bif jir taq le. Maqngeur nar tsawrmyanr guiqguir bif nar ardzae myanle mirnae lawr. Ghaenya lavlaeq nga lawq, lafov yawf baf-anr nga lawq, haeq gar gar dawqjur. Ngar mae gar dawqjur yawf-a, siqma maqngeur nar arbar maqdaeq nya jeq nga. Gar yawf, gar yawf. Gar gar lafov nae yawf dav laf, gar lafov nae yawf dav laf jeq maqnga. Gar, tov yawf dav laf. Ok, ok. Khoerpaw jir yawf ghae, aryaer teu jir baq jir yawf nya ngar bar keuv tov yawf ghae. Tov yawf-awr dawqjur nawq taef-aer yawf nawq. Arbar yadaeq mirnae lawr, tsawrmyanr mqbar kur ma de. Maqlar keuv deuq jawr mae, 80 ghaq byan mirnae lawr. Teumirnae nawmaf jir arciv ya or naeqlaf nga, tsawrmyanr gui gui mqpaq janr ngamaf arbar daeq nar ghaq ma. Ngar caerdar maqawq ghawq ngaq-aer jir daeq ur-awq lawr. Ngamaf nyir saq shema nar uqduq tiqkanr maqtsof-eu pyeuf-eu mir-a, aqyawf aqbawr laer kur-a yawqghaq nar. Tov janr nae arbar yadaeq nga. Maqya taeq gar, maqya taeq gar. Maqanq ghaq gorjeq gar bardav nga lawq. Gaer, aqduimaf lafkhawv taev naeq kar-eu, lafkhawv taev naeq kar-eu. Oke, lafkhawv tiqpov par taev kar-eu. Guiqlanq ma de. Heudeuq nga laer ngar nar of-ir nya mae. Nawmaf-anr tae of maqngeur de. Heudeuq nga laer ngar nar, aqkar nar maeqhu paw ngamaf par caeq Kalizaq armur-anr nymr khawfni ngeur mae. Arlawq, sheuqghae luf-eu maeqnan paw jawr caw deuq caw tov luf maeqhu khof nae gar mr luf deuq, arlawq, pyeuf mae. Yaqguq saqlaq deuq, arlawq, laf tsawrganr deuq pyeuf mae. Nar nymr tiq hmq jav siq. Heujir arnov nov-anr nar arjeq-aer myaq mirnae lawr laf tiqjawr cuiv cuiv janr laer bae ngae nan nae ba janrlaf maqbif jircoer nga nyiq yar hmq mir-aer, heu ghawqni yaer cuiv taq-euq taqmanr naeq ma. Taiq mirkhanq baw gar mr deuq bif jir nae iqnan nga laer ngeur nar, naqlor nuibaq hawr-eu tavceq ler jeqdmr naeq-a laq? Awq, tavceq ler naeq deuq-anr dov cif bif ma jeq. Tavceq ler naeq nar jawr mir-aer, heu ghawqni tiqpov gui maeq mawf mya. Dzeurlar ngae parceq hae pu-anr jawr-awr, iqnan Larhuq armur paw Miqyaer gar mrluf-eu saqlaqma Miqlan-anr, 1926, 2026 khof, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larkeuv 100 khof juqbili boeq-anr tsawrtsaq tsov-awr taqhuiq taqmanr naeq ma. Aerkhawf lof janr nae bif le. Miqyaer gar ngamaf pu-anr ngaejawr nae Miqyaer gar mr deuq-anr yawr lar muiq taq le. Saqbawr laftav yurtaq jir awq baf lawr, tiq ghaq maqtaq bi awq baf nga laer ngaer-iq nga laer. Teumirnae heujeq janrnaeq taq ma laer. Meursaq paw-euq saqlaq li gaq-ar, jeqdmr paw ghaq saqlaqma Miqlan, saqlaqma ler-aq, 21 lar-euq de. Nar saqlaq Yawshuv Meurkaq, dovlar-eu dovlar-aq, maeqshi paw dov ngar gui nar dovlar-awq aermawf ma le. Maeqshi paw oe-awq, gar gar paw oe-awq, arbar daeq-awq, awq baf paw oe-awq. Aer ciqcur jav nya lawr ma-awq. Ngeur ghae maeq-eu. Oeluf ngar laq? Aer oe mae aer maqoe bo tiq ghaq. Awq, teu nar taqtaeq ghaq de dawqter par ter nmr-anr dov jeq mr-a. Aer tov nar, aernaeq taq jir maqaer mir-aer davlar maqle nga jir. Haeq gar maeqshi paw, haeq gar paw, maeqshi paw, maeqshi paw yawf lar. Haeq gar yawf le, gar yawf le, maeqshi paw yawf, maeqshi paw yawf le bur. Heu-aq nga laer nar larhuq paw cawr gar mrluf-aq de, ngamaf puq yaq le tov ghawq. Larhuq paw cawr gar mrluf-aq. Nar saqlaq Yawshuv Meurkaq paw heughaq saqlaq li gaq nar Meursaq. Heu nga laer nar jeqdmr paw hawr-eu Kae naqlor nuibaq paw deuq jir lar-eu de, lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Naqlor nuibaq paw gar mrluf deuq lar-eu de, Reverend Morseq, Reverend Arjur, Reverend Sursur, saqlaq Aqpawrluv, saqlaq Sheqmar, saqlaq Aqsoeq, saqlaqma Erlirsaqbaer, saqlaq Wernav, saqlaq Gaqdoq. Heudeuq jir aernaeq taq jir maqlaer mae. Kae oedov de, oedov de. Gar yawf, gar yawf arbar bi daeq mq nga nawq. Jeqdmr, nawmaf jir yawf, nawmaf jir yawf maqya of-aer yawf, yawqha nav yawf. Yawqha nav yawf. Bifnaeq nae, tov bi yur nae. Heu-aq Miqyaer gar mrluf-eu tsawrhaq deuq mir-aer arcuiv ya, arcuiv aryamq ya bifnaeq nga yawfmaf-anr. Jawr siq laq? Aerbar tiq ghaq caev caev-eu nga laer smr-aq miq. Awr saq arsoq. Ok, ok. Oe-awq saqlaqma oe-awq, oe-awq. Ngeur nga. Gar yawq, gar yawq. Kae, jawr-a siq laq? Aerlof kaiq nar ma. ဒီလူတွေက ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကနေပြီးတော့ တခြားနေရာမှာ အမှုတော်ဆောင်နေတဲ့လူတွေ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အားလုံး တာချီလိတ်နယ်နဲ့ အကုန်လုံးပေါင်းလိုက် အယောက် 30 ကျော်ပါတယ်လို့။ ကိုဒါက နတ်ပန်းအထူးဒေသ 4 ရယ်၊ ကျိုင်းတုံရယ်၊ မိုင်းဆတ်ရယ်ပေါ့နော်။ အားလုံးတော့ မလာနိုင်ဘူး။ လာနိုင်တဲ့လူကို ပေးထားလိုက်တယ်။ ကြည့်မလား။ ကြည့်။ Lafkhawf taev naeq kar, lafkhawf taev naeq kar. Nymr de jeq, nymr de, aer jeq, jeq janr, ghawr ya baf naeq. Arciv jawrtsaq naeq, arciv jawrtsaq naeq. Yamaeq-or. Harlar deuq bif nar ghaq. Nymr lafnyir paw bifnaeq-eu deuq jeq maqnga. Kae arbar, arbar daeqnaeq-awq. Ok. Kae lafkhawf par taev naeq kar-eu ma. Jeq maqcoeq lar nawq lafkhawf taev naeq-a. Ok, guiqlanq ma, guiqlanq ma. Miqyaer guiqlanq bif lur. Bisiq bigaq aryamq lafkhoer, ngaq laer ngeur nar arnov aqduimaf, hawq-aq arnov nov ghanr nae jaq laer, hawq caf janr taq le. Aqjeq mirnae nar hawq jaq duir ghae nar maqjawr muiq-eu lawq laq. Arnov nov ghanr taef-aer jaq ma laer teumirnae heujir nar aqduimaf le nae, hawq caf caf taq gar yawdaef daef-aer jaq kar-eu laer jir nar, naqliq ghoeq laf laer taq ma. Aerkhawf arciv nar jeq-aer hawq tiqjeq maqngar lawr. Aqduimaf maeqnan gaq mir-aer yawqha navnoeq siq ghovshaw-awr nae, heujir nar hawq caf jaq ler nae aqduimaf oe ur nae guiqlanq par sar caf gar-eu laer yawzeu baw lafkhoer bisiq jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma. Taqhuiq taqmanr lafkhoer sheuqghae naeqlaf-euq puqsanr guiqlanq huiq-eu lof-aer, taqhuiq taqmanr-eu jeq-anr yadaq-euq yawqghaq navluf khoertav khawf, Miqyaer guiqlanq bif-awr taqhuiq taqmanr naeq-euq puqsanr Kalizaq armur khoertav ngaeq-aer dzaeq Miqyaer guiqlanq bif lur. Heulof durni, nymrshawq aqduimaf uqduq tanq guiqlanq shar-eu heu ghawq-ir nyani gharduq Miqyaer-anr tiqbyan ca-awr nae jaceuq ma. Tsar sanqbof naqba 247, dawqpae garmanr daeyar-anr laer aer-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq, aqdui tiqkawv lof-aer ca-awr nae jaceuq jeq pyeuf ma. Heubymr tsarhaq ngae-aer aqdui nae oekeuv taq-eu Reverend Arloe dawq ngaeqghae-awr aqmiq smqbo car-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu heupov heugar ghaqnaq mr jeq pyeuf ma. Pov jir nar aqdui tiqkawv lof-aer tur-awr nae jaceuq kar-eu. Dawqpae garmanr daeyar lafkhoer caev sheuqlaf-awr myanrlar mae. Ghawqjawq ghaq lawqyawq gar navluf shuif lof-aer yawshaef byaluf, Sanqpaq-or, caeryaer zaq-anr Yaerdeuv nymrcaev-anr yawkawr yaer yawr, uqcif cif le ngae, yaercif navmq khoertav laqkhaq ya cae. Sanqpaq-or, shaevyaer zaqdanq daef ya lafkhoer yawkawr Bae-eu yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Zaqmar Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali nae kakhof le-euq kakhof laf-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer garma maeqlaf-awr, laqkhaq caer tsof ngae ni nuisar za-eu jeq hawr-eu, huiqlar manrlar-eu jeq, nawq-euq maeqshi uiqluf bymrluf-eu nawq-euq zaq yawqghaq yawqnavluf khoertav, nymq-mr nae mqmaq maqbyav zarzir keuvle-awr javluf. Aqmeq.